Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra de Kabala, as wi si plɛnti yutman dɛn de rayd bayk, ɛn wi gɛt fɔ tɔk to dɛn fɔ mek dɛn tɛl wi way dɛn disayd fɔ rayd bayk. As Kabala na a sawt sayd dɛn gɛt vast land fɔ du agrikɔlchɔ, wi go want fɔ no way as a yut dɛn nɔ embark on agrikɔlchɔ, dɛn disayd fɔ rayd bayk. As bayk raydin naw na di kɔntri dɔn mek plɛnti yutman dɛn na usay usay dɛn de engej dɛnsɛf. Bɔt Kabala na di prɔvins Kabala de, we na di Koinadugu distrikt. Wi want fɔ no way di yutman dɛn nɔ de du agrikɔlchɔ, dɛn disayd fɔ rayd bayk, ɛn ɔlso aw bayk dɔn de ɛp dɛn na layf. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi na Mohammed El Sise. How many years yu dɔn tek pan bayk raydin? It's over 10 years naw a de rɔn bayk. So wetin yu bin de du bifo yu stat fɔ rayd bayk? Wɛl, mi na bin skul bɔy bifo a de kam fɔ rayd bayk. So lɛk a fɔda, bɔt lɛk ɔpa an nɔ de egen fɔ lɛ man fɔda di ɛdyukeshɔn, mek man kam temporarily fɔ rɔn bayk fɔs. So, sins wi de na di prɔvins ɛn plɛnti pipul biliv se Kabala na wan ɔf di say usay agrikɔlchɔ fɔ tek ples. So way yu nɔ involv in agrikɔlchɔ aktivitis, yu disayd fɔ rayd bayk? Wɛl, in agrikɔlchɔ, yu no se, lɛk, yu gɛt fɔ no di, lɛ a se, di ɔpa an, dɛn dis pɔlitikal influɛns de kɔz dis ɔl fɔ lɛ wi nɔ go jɔyn dɛn tin dɛn de. Sɔm ɔf wi kin wan du am, bɔt lɛk di chans, nɔ gɛt di ɔpa an fɔ lɛ yu go se yu go du agrikɔlchɔ. That's why wi kam de rɔn bayk. Bikɔs lɛk wi jɔs tek tɛm ɛmplɔy wisɛf fɔ lɛ wi nɔ go kriet ɛnitin we na prɔblɛm towɔdz wi. Bɔt na Kabala ya yu bɔn? Yɛs, ma. Bɔt yu mit yu pipul, yu famili dɛn bin de du agrikɔlchɔ? Yap. Mi famili de du. Mi dadi sɛf na agriculturist. Bɔt yu nɔ jɔyn am? A nɔ jɔyn mi dadi pan di agrikɔlchɔ, so mi jɔs kɔntinyu de rayd bayk. So aw bayk raydin dɔn de ɛp yu in layf? Wɛl, di bayk raydin, i dɔn de ɛp mi so mɔch bikɔs na awt ɔf dis a de tek kia ɔf misɛf. A gɛt mi wan pikin we a de tek kia ɔf, ɛvritin na awt ɔf dis bayk. So dan de de mɔtiplay mi mɔ fɔ mek a go rɔn bayk. So wetin na sɔm ɔf di chalenj we yu de fes as yu de rayd bayk na Kabala? Wɛl, lɛk pas wi lida dɛn, lɛk di ɔdin dɛn de, na dɛn de mɔna wi tumɔch bak tru dis laysins biznɛs. Dɛn yu kin de at di sem tɛm, yu bayk laysins, dɛn dɛn de ol yu bak. So lɛk dan de ɔl de kɔnfyus wi pan di raydin, we mek dɛn de gi wi tɔf tɛm, rili. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, mi, a de tɛl wi lida dɛn nɔmɔ, lɛ dɛn stɛp ɔp, lɛk wetin dɛn fɔ du pɔsibul fɔ mek am, dɛn arenj wi ɛd ɔfis, lɛ dɛn tray fɔ bil am lɛ wi kɔmɔt ɔnda dis rɛntej. So if dɛn ebul finish di ɛd ɔfis, dan de go bi pafɛkt wit dɛn. Wi go no wɛn ɛn aw wi de put dɛn in bak. Thank you very much. You are welcome. Ansumana Mara. Aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ rayd bayk? A dɔn tek 25 ia. 25 ia. Wetin yu bin de du bifo yu stat fɔ rayd bayk? A dɔn sit os, bɔt a nɔ gɛt natin fɔ du. So a nɔ gɛt mɔni fɔ fɔda mi ɛdyukeshɔn. Na mek a kam sɔpoz fɔ rayd bayk. Oke. So, aw layf tan lɛk fɔ yu rayt naw na Kabala? Layf, i nɔ fɔni. Tin dɔn stif. Wok nɔ de, fiul dɔn dia, tin dɛn dɔn dia. Ɔltin dɔn kɔstin. So rayt naw, wi jɔs de manej nɔmɔ fɔ lɛ wi nɔ kɔmɔt na strit fɔ go tif. So na mek wi de embark ɔn fɔ rayd bayk. So na Kabala ya yu bɔn? Yɛs, yɛs, ma. Oke. So wetin yu mit yu perɛnt dɛn de du, yu pipul dɛn? Na famin. Mi perɛnt dɛn na famin. Wi nɔ gɛt natin, na popo fama dɛn. Oke. So way yusɛf nɔ jɔyn fɔ du agrikɔlchɔ? Way yu nɔ stat ɛn jɔyn fɔ du di famin as a yɔŋ pɔsin, yu disayd fɔ rayd bayk? Naw dɛn, mi dɔn pe fɔ mi te, a dɔn sit os, say nɔ de fɔ layf, naw dɛn dɔn ol. So na mi de tek kia ɔf dɛn. Dɛn dɔn du famin, a nɔ gɛt no say fɔ de pas mi kɔmɔt na strit naw fɔ fɛn fɔ lɛ dɛn bak gɛt dɛn sɔvayval. So way yu nɔ du di famin? So dɛn dɔn ol naw, na mek a disayd fɔ lɛ mi bak de du bayk raydin. So yu disayd nɔ fɔ du famin, yu disayd fɔ kam du bayk raydin? Yɛs, yɛs. Oke. So aw bayk raydin dɔn de ɛp yu in layf? Naw, bayk raydin dɔn ɛp mi lɔt bikɔs naw a dɔn ebul gɛt ples fɔ misɛf, a dɔn bay land fɔ misɛf, a dɔn gɛt bayk fɔ misɛf, a de tek kia ɔf mi om, a gɛt mi uman, a gɛt mi pikin, a gɛt mi famili we a de tek kia ɔf. As a rayda, wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we una de fes na Kabala? Di chalenj dɛn bɔku. Chalenj dɛn, lɛk naw, wi yunyɔn, dat na wan. Wi yunyɔn we wi gɛt insay Kabala na ya nɔ de ɛp wi. If wi gɛt prɔblɛm sɛf, if wi gɛt aksidɛnt, dɛn de nɔmɔ fɔ kɔlɛkt mɔni na wi an, dɛn nɔ de du natin. Di yunyɔn we wi gɛt na Kabala na, dɛn nɔ de ɛp wi fɔ natin. So wi gɛt prɔblɛm. Na wi pas wisɛf de pul wi yon faynans na wi pɔkɛt. Dɛn wi de bay tikɛt dɛn deli, ɛni de. Wi de bay deli tikɛt dɛn. Wi bayk dɛn we wi gɛt, wi de rɛjista dɛn. Dɛn nɔ de du natin fɔ wi. Pas fɔ it wi nɔmɔ. Pas fɔ lɔs wi. So ɔmɔs yu kin tek fɔ a shɔt distans? Di shɔtɛst distans we una gɛt na ya, ɔmɔs una kin tek? Ya, frɔm ya to ɔspitul na 2,000. Frɔm ya to 1 mayl na 3,000. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Naw, di mɛsej we mi de aks, ɔltin dɔn dia, lɛ dɛn ɛp wi. Ɔltin dɔn dia, ɔltin difikɔlt pan wi rayt naw. Lɛ dɛn tray fɔ ɛp wi. Lɛ dɛn minimayz sɔmtin dɛn fɔ wi. Rayt naw, ɔltin dɔn dia. Wi nɔ wok, nɔ de, nɔ se wi pak pak naw, wi de sɔfa. Bayk man dɛn rayt naw, wi de sɔfa. Rayt, sɔm man na masta bayk i de pan, polisman dɛn de mɔna wi, trafik wɔden dɛn de mɔna wi, dɛn BMO dɛn bak de wit trafik BMO dɛn, ɔl dɛn de mɔna wi. Tin dɔn difikɔlt fɔ wi, so wi de beg Papa Gɔvmɛnt lɛ i ɛp wi duya. A de beg du fɔ Gɔd, lɛ di Papa Gɔvmɛnt ɛp wi. Wi de sɔfa rili. Thank you very much. Yeah, thank you, ma. Na mi nem Asumana, bɔt a nɔmali kɔl Lolo. Oke. So ɔmɛni ia yu dɔn tek pan bayk raydin? Wɛl, rayt, a dɔn tek 7. Frɔm we a sit was, na 7 ia a de pan okada. Oke. So 7 ia yu de pan okada raydin. Aw layf tan lɛk fɔ yu rayt naw? Rayt naw, layf i difikɔlt. Fɔs, we wi de manej, wi de rayd fɔ di de, wi gɛt dat 100, 200, 300. Bɔt rayt naw, fɔ lɛ wi gɛt 50,000 fɔ di de na tɔŋ ya rayt naw, i nɔ izi. Wok nɔ de, ɔltin dɔn tranga pan wi. Pasenja nɔ de tek bayk rayt naw sɛf. So na Kabala ya yu bɔn? Na Kabala a bɔn. Oke, so wetin yu perɛnt dɛn bin de du? Ɔ wetin yu perɛnt dɛn de du? Wɛl, lɛk mi pa na polis ɔfisa, bɔt i dɔn ritaya. Mi mama na biznɛs uman. So una gɛt ɛni say lɛk a fam, usay unasɛf kin se na wi yon say dis? Rayt naw, onli fam na in mama de dipɛn pan, bikɔs mi pa dɔn ritaya naw. Mi naw, a dipɛn pan okada biznɛs bikɔs rayt naw wok nɔ de. Ɛn di okada we a go dipɛn pan, bɛtɛ nɔ de pan rayt naw. Yɛstade bɛtɛ pas tide. Na we de pan rayt naw. So way yu nɔ du agrikɔlchɔ? Yu disayd fɔ rayd di bayk afta yu dɔn kɔmɔt skul? Wɛl, wetin mek a disayd fɔ rayd di bayk? Bikɔs a go gɛt smɔl smɔl tin fɔ ɛp mi smɔl an bak ɛn ɛp misɛf bak. Bikɔs if a se agrikɔlchɔ, te dat planteshɔn go rich, na ɔda prɔblɛm bak. So na mi de pan, na mi de pan di bayk naw. Bɔt di bayk rayt naw difikɔlt. So pas wi ritɔn bak na fam, wi go ɛp di mami dɛn naw. Bikɔs rayt naw wok nɔ de, pas wi ritɔn bak na fam naw, wi go ɛp di mami dɛn naw. So ivin as we yu de rayd bayk, yu ɔlso de du fam wok? Yɛ, rayt naw a de du fam wok. Bikɔs rayt naw bɛtɛ nɔ de, pas a du fam wok naw. Di fam wok a de du naw mɔch rayt naw. Di fam wok a de du mɔch naw. So aw yu de si layf de go sins yu de du di fam wok? Rayt naw i bɛtɛ smɔl. Bikɔs a go pik dat wan bag mango, a gɛt 60, 70,000 pan am, dɛn pɛtɛtɛ dat afta a gɛt mɔni pan am dan di bayk rayt naw sɛf. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di mɛsej, gɔvmɛnt, di wam wata, mek i put smɔl kol wata. Di wata dɔn wam pan wi naw rayt naw, mek i put smɔl kol wata, mek di kɔntri sɔft smɔl. Rayt naw i nɔ izi o. Di kɔntri mɔna, i gbana rayt naw. Okay. Thank you very much. Okay, thank you too. Mi na Yembe S. Sesay. Mi na di public relation officer fɔ dis Central Park. So, wetin de go ɔn rayt naw na di pak? Wɛl, ɛniwe, wi gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we wi de fes naw. Bikɔs, lɛk, wi de tink se wi ɛlda dɛn we wi gɛt na di distrikt ɔfis, dɛn de rili de gi wi a lɔt ɔf dat we, lɛk, di rayda dɛn de kam kɔmplen to wi a lɔt se dɛn de mɔna dɛn, mɔna dɛn, mɔna dɛn a lɔt. Ɛn frɔm de, wi de gɛt intɛlijɛns se dɛn tɛm ɔf ɔfis bin dɔn dɔn, we di rijɔnal bin dɔn go gi dɛn lɛta fɔ lɛ dɛn kam sɛn am to wi, lɛ wisɛf awea. Bɔt ɛva sins dɛn kam wit di lɛta frɔm di 5th of this month up to date, di lɛta nɔ mit wi, nɔ natin. So, lɛk, dɛn tin de ɔl de distɔb wi. So, di rayda dɛn we wi tɔk to, sɔm ɔf dɛn rez kɔnsan se di BMO dɛn, na so una kin kɔl dɛn, di ɔfisa dɛn we de fɔ di bayk dɛn, se dɛn kin tek mɔni na dɛn ɛn dɛn kin distɔb dɛn. So, as a PRO, wetin yu dɔn du, wetin yu ɔfis dɔn put in ples fɔ si se ivin as if dɛn de tek sɛbɔle, dɛn minimayz? Yɛ, lɛk, dat na ishu we dɔn mit wi sɛvral tɛm, bɔt, lɛk, wi de ɔn di tin fɔ lɛ wi sɛtul am. Bikɔs, lɛk, wi bin dɔn diskɔs am, lɛk, mi as a PRO fɔ Central Park, wit mi chiaman ɛn di ɔda pipul dɛn, wit di ɔda ɛgzɛkitiv dɛn na difrɛn pak dɛn, wi bin dɔn arenj dis tin, wi de ɔn di arenjmɛnt so dat wi go ebul go ɛn go nigoshiet. Bikɔs, lɛk, di grɔmbul de tumɔs frɔm di rayda dɛn, ɛn, lɛk, wi jɔs wan tray fɔ kɔt ɔf dɔŋ de. Bikɔs rayt naw, wi no aw di kɔntri de rayt naw, i nɔ izi. Bayk man de de na strit di rɛst ɔf di de. Fɔ lɛ i go gɛt 100,000 sɛf, i tɔn wok. So, lɛk, i luk at dɔŋ de egen, dɛn frɔm de, dɛn go ol bayk man, dɛn pul sɔm mɔni na yu an. Dɛn wayl sɔntɛm di bayk man gɛt famili we gɛt fɔ fid, sɔm bayk man dɛn nɔto dɛn gɛt di bayk. Dɛn dɛn gɛt fɔ gi masta mɔni bak, ɛn dɛn ɛkspɛkt se afta yu dɔn gɛt masta mɔni, yusɛf sɛf, yu di rayda, yu gɛt fɔ gɛt sɔntin fɔ yusɛf. So lɛk ɔda kɔmplen dɛn de mit wi, wisɛf de ɔn am fɔ go to di distrikt so dat wi go ebul go nigoshiet, ɛn dɛn go minimayz fɔ di rayda dɛn so dat dɛn go bi simpul wit di rayda dɛn. So lɛk wi de ɔn da pripareshɔn de. So ɔmɛni ia yu dɔn tek fɔ rayd bayk? Wɛl, lɛk a dɔn tek, na mi 6 years naw, so a de du bike riding. So wetin yu bin de du bifo yu kam to bike riding? Bɔt rili, a sidɔm os bikɔs a bin de go skul. We a sidɔm os, so lɛk a tɔt am fit se bifo a sidɔm idleness, mek a jɔs jɔyn di bike riding so dat a go de gɛt mi 1, 2,000, so dat a nɔ go bi a dropout. If a dɔn gɛt mi 1, 2,000, a go de ebul kip smɔl smɔl tin so dat a go fɔda mi ɛdyukeshɔn. So bikɔs lɛk, yu no, wi di yut dɛn rayt naw, wi nɔ gɛt ɛlpa. So no we nɔ de pas wi gɛt fɔ manej bay di bike riding. Onli wi gɛt wan wi brɔda, we na Honourable Kelly Toby, we wi go gi plɛnti tɛnki to, bikɔs lɛk i de ɛp di rayda dɛn greatly. Na Central naw, i rili de ɛp wi. Yɛ, Kelly. So lɛk wi de wish ɛn pre so dat i go sɔksɛs fɔ wetin i de tray fɔ gɛt, bikɔs i de ɛp wi rili. Oke, so na Kabala ya yu bɔn? Yɛ, a bɔn Kabala na Kabala. So wetin yu perɛnt dɛn de du, ɔ wetin dɛn bin de du fɔ dɛn livin? Oke, lɛk akchuali, mi dadi na bin drayva, bɔt lɛk i bin dɔn day. Yɛ, dɛn mi mama, in stil alayv, bɔt yu no, di smɔl wan dɛn de, ɛn lɛk i nɔ go se i de wit di smɔl wan dɛn, de spɔnsɔ dɛn, dɛn i go spɔnsɔ mi egen. So lɛk a tɔt am fit se nɔ, misɛf nid fɔ muv. Na dat mek a kam na di bike riding so dat a go de gɛt mi little little amount fɔ di sɔpɔt. As Kabala na say we gɛt vast land fɔ du agrikɔlchɔ, so way yu nɔ du agrikɔlchɔ, yu disayd fɔ kam rayd bayk? Wɛl, lɛk, a bin de du agrikɔlchɔ rili, bɔt lɛk a jɔs si se mek a kam na di bike riding so dat a go de du smɔl smɔl, bikɔs lɛk di agrikɔlchɔ na tin we fɔ mi yon smɔl, a nɔ bin yus to am. Bikɔs lɛk yu no se famin bak, na we yu gro pan am ɛn yus to am, na in go mek yu kɔntinyu wit am. Bɔt lɛk we a nɔ yus to am, a nɔ sabi du famin, so lɛk na dat mek am. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, mi mɛsej we a de gi, dis lɛk go worldwide to di distrikt, di rijɔn, countrywide, fɔ se duya, wi di yut dɛn, wi de na ya. As una de si, a lot of rayda dɛn de na ya naw, we jɔb nɔ de ɛn wi de stren, rayt? So lɛk wi de beg, duya, if ɛni ways and means de fɔ ɛp di yut dɛn, wi de beg lɛ dɛn ɛp di yut dɛn, bikɔs lɛk di raydin wi de du am nɔto wish, bɔt wi jɔs de du am nɔmɔ. Ɛn bikɔs ɔf lɛ sɔm man nɔ go tif, lɛ wi gɛt wi livin 1, 2,000 fɔ lɛ wi go sɔvayv fɔ di de. Dɛn na dat mek wi de du am. So lɛk a de sɛn dis, duya, lɛ mɛsej mit ɛvribɔdi. Udat gɛt we fɔ ɛp di yut dɛn, lɛ dɛn ɛp di yut dɛn. Bikɔs lɛk di yut dɛn, wi de stren rili, wi rili, rili de stren. So lɛk lɛ di mɛsej go. Thank you very much. Yeah, thank you too. Once again, mi na Yembe Sesay, Public Relation Officer na Central Okada Park, Koinadugu District. A tɛl una ɔl tɛnki. Mi na Memunatu Sila, mi na di chairlady fɔ di Kelly Charities Foundation. Oke. So, wetin yu de du na ya so fɔ yu livin? Rayt naw, wetin a de du fɔ mi livin, na Gɔd na in sabi. Wi de stren rayt naw, wi di uman dɛn, wi de sɔfa. A de tɔk behalf ɔf mi kɔmpin uman dɛn. Wi de stren. If wi nɔ blɛs Kelly, wi fɔ dɔn disgres. Kelly, na in de ɛp wi. Na in luk trade sɔri fɔ wi, go kray to am se lɛ i ɛp wi. I ebul gɛt smɔl amawnt, i gi wi se lɛ wi shia am to wisɛf, lɛ wi de sɛl. Lɛ wi ebul du sɔntin fɔ lɛ wi ebul tek kia ɔf wi pikin dɛn. Mi, mi pikin si 10 pisin na, if a nɔ blɛs Kelly, mi pikin fɔ dɔn drɔp. Bikɔs a nɔ bin gɛt 1 sɛnt fɔ kɛr am go fɔ intavyu. We a kam mit am, kray to am, i gi mi pepa. I se lɛ a go ɛni amawnt we di prinsipal se, in rɛdi fɔ pe. Fɔ nɔmɔ lɛ mi pikin in skul biznɛs nɔ pwɛl. Bɛkɛ, na di sem pɔsin na in ɛp mi bak fɔ lɛ mi pikin ebul sit, lɛ i ebul go intavyu. So fɔ lɛ i ebul dɛn snap am fɔ dis bɛkɛ biznɛs. If nɔto Kelly, i nɔ izi fɔ wi na dis distrikt, lɛ wi nɔ lay. Bikɔs wi nɔ gɛt ɛlpa. Mɔmɔ Kɔntɛn we bin de ɛp wi, Gɔd dɔn tek am. Di onli pɔsin we wi de luk naw, we bi se ɔl ɛnibɔdi we gɛt prɔblɛm, wi di uman dɛn, wi de go kray to, na dis wan gret Kelly ya so. Na in wi ɔl de kray to, na in de ɛp wi. Na in de ɛp wi na dis distrikt. So ɔmɛni ia yu dɔn tek Kabala? Kabala na ya a bɔn, na ya a mɛn, a nɔ go nɔsay, na ya a mared bak, na stil a de insay Koinadugu na ya. Oke. Viewers we go de luk at rayt naw, we yu de tɔk, go se way di uman dɛn na Kabala nɔ embark on agriculture? Di agrikɔlchɔ, misɛf sɛf gɛt smɔl gadin we se a de mek, we a de plant pɛtɛtɛ lif, a de plant kasada lif, a de plant af af tin dɛn fɔ nɔmɔ lɛ a de gɛt we wi pik pik am, wi go sɛl, wi gɛt wetin wi de it. We wi pik am, wi go sɛl, wi gɛt wetin wi de it. Wi de pan am rayt naw, wi gɛt swamp usay wi de wok so rayt naw. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Mi, di mɛsej we mi de ad to una, lɛ una tɛl di pipul dɛn duya lɛ dɛn ɛp wi, di gɔvmɛnt lɛ i ɛp wi, lɛ i sɔri fɔ wi di uman dɛn. Kɔz na Nadugu uman dɛn wi de stren, wi de sɔfa, lɛ wi nɔ lay. Wi de sɔfa, bɔt wi nɔ go bɛtɛ skul. Na in mek wi de tawa naw fɔ lɛ wi pikin dɛn lan, lɛ dɛn ebul tek kia ɔf wi. Na in mek wi de tawa, wi dɔn taya, wi oja dɛn kpam fɔ lɛ wi pikin dɛn lan. We dɛn lan, dɛnsɛf go ebul ɛp wi. Wetin unasɛf de du, pikin dɛn go ebul du am, we dɛn go kɛr smɔl smɔl inkɔm dɛn fɔ wi, we wisɛf nɔ go sɔfa tumɔs. Bɔt fɔ ɛdyukeshɔn yon say, Koinadugu wi de biɛn, lɛ wi nɔ lay. Wi di uman dɛn. Na una nɔmɔ gɛt fɔ ɛp wi, ɛn una tɔk to di gɔvmɛnt, lɛ i sɔri fɔ wi di uman dɛn, lɛ i ɛp wi, lɛ wi ebul ɛdyuket wi pikin dɛn, lɛ pɔvati dɔn. Bikɔs we pikin dɛn lan, pɔvati go dɔn na di kɔntri. Bɔt if ɛdyukeshɔn nɔ, pipul dɛn nɔ lan, pɔvati de stil kɔntinyu. Ɛn wi de pre Gɔd, lɛ Gɔd push am fa. Lɛ Gɔd push dis pɔvati. Okay. Thank you very much. Thank you. Mi na Kalfala Kagbo, popularly known as Aspirant Honorable Kelly, insay Koinadugu, Kabala Township to be specific. Okay. So ɔmɔs ia yu dɔn tek na Kabala? If a nɔ lay, a tink mi na, a tink 39. A de fɛn mi 40 naw. Ɔl dis ej we a gɛt, na ya a bɔn, na ya a mɛn. So all about me is Koinadugu and Kabala. Okay. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw as a yɔŋ pɔsin? Yu de du biznɛs na Kabala. Aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Wɛl, akchuali, i vɛri difikɔlt fɔ naw. Di wan ol kɔntri de kray bikɔs wan ɔf di tin we di treda rilay ɔn, bikɔs na dɔla. Ɛn dis mɛsej a go gi di sɛntral gɔvmɛnt dat if di dɔla i ay, wɔtɛva tin, bikɔs mɛni pipul de kɔmɔt ya, de tek anɔda intanashɔnal rut, lɛk go to Guinea fɔ go bay, ɛn i nɔ de go wit di Salon Lions. So pas i gɛt fɔ yuz anɔda kɔrɛnsi we na di dɔla. Ɛn fɔ go chenj da mɔni, i invɔlv a lɔt. Yu gɛt fɔ go tek transpɔt, yu go Fritɔŋ, go Makeni, go chenj da dɔla fɔs, dɛn yu kɔmɔt, yu kam pripia fɔ tek transpɔt fɔ go na Guinea, go bay. So if yu chɛk ɔl dɛn tin dɛn de dɔn mek sɔm ɔf di treda dɔn ivin wik fɔ se, bɔt way a fɔ go lɛf ya ɛn go na ɔda kɔntri go bay? So na in mek if una de fɛn ɔt dat wi gɛt mɛni scarcity, shortage of commodities, foodstuff, bikɔs mɛni treda dɔn disayd se, bɔt lɛ a sidɔm. Bikɔs if a bigin tink mi expenditure, aw a go chenj dɔla, aw a go pe transpɔt fɔ go bay, sɔm dɔn disayd se lɛ dɛn sidɔm ya, if dɛn gɛt dɛn fana makit dɛn, dɛn du am. Okay. Ɛn as plɛnti yɔŋ pipul dɛn de we wi dɔn tɔk to dɔn mek mɛnshɔn ɔf yu nem as dɛn se yu dɔn de rɛnda ɛp to dɛm. Ɛn as a yɔŋ pɔsin, yu de du biznɛs. Wetin rili kin prɔmpt yu fɔ ɛp yu kɔmpin yɔŋ pipul dɛm? Wan tin we a aprishiet, wɛl, I think there is a uniform we una si in mi, and the name of this clothes and the cap de ɔn am, na di Kelly's Charity Foundation. A nɔ bin ɛva no se una de kam ya. A nɔ ɛva no se a go tɔk wit midia pipul dɛn tide. Fɔ lɛ yu no se dis na wan ɔf di rispɔnsibiliti, wan ɔf di rol dis we a de ple fɔ di pipul ɔf Koinadugu ɛn Falaba. A gɛt di bigɛst ɔganayzeshɔn we na di Charity Foundation. A de sɔpɔt di pikin dɛm, a de sɔpɔt di uman dɛm, a de sɔpɔt di yut dɛm. Yu no, so, ɛn wan tin na dɛn muv mi to pɔlitiks. I was never a politician. 2018, jɔs bikɔs ɔf mi rol to di sosayti, dɛn rayz, dɛn se, "Kelly, yu no, wi nɔ wan, i dɔn te pipul dɛn de kɔmɔt ovasi, dɛn kam ful wi. Dis tɛm, yu we dɔn spɛn tɛm wit wi, yu no wi prɔblɛm. Yu de wit wi, yu de sɔlv sɔm ɔf wi prɔblɛm." Dɛn disayd se lɛ a go riprizɛnt dɛm. Ɛn a bin rili si di tɔnawt ɛn di sɔpɔt we dɛn gi mi. Yu no, dat ɔj mi afta 2018, yu no, wherein di sɔpɔt we dɛn gi mi, i lid mi na di klaymax we di fɔma prɛsidɛnt kɔl mi. I go tɔk to mi, ivin dɛn we dɛn nɔ bin gi mi di simbɔl, bɔt dɛn no se indid a gɛt di pipul dɛm bay mi. So dɛn bin beg se, "Pliz sɔpɔt di pati ɛn wi go si." Do wɛn se man propose, God dispose, tide di pati de ɔpozishɔn, bɔt a stil jɔs biliv in di lidaship ɔf di pati we a riprizɛnt, we mi na aspirant fɔ da pati, we na di APC. Wɛl, dat dɔn ɔj mi egen fɔ se, we yu de du gud, di pipul de aprishiet yu, a nɔ fɔ sidɔm. So a dɔn biliv se gudnɛs we yu ebul du am, bikɔs tide di fo kɔna ɔf Koinadugu, go ɛni say, nɔ aks. Jɔs se, udat na di yɔŋ man we una fil se i klos wit una, una de aprishiet? Da pikin sɛf go tɛl yu se, in fakt, jɔs si, dɛn de kɔl mi di nem pas ivin di pɔsin we na di sitin, Honourable. Honourable Kelly, da smɔl pikin, Honourable Kelly. Ɛn in di Baybul, dɛn se God bless people by their words. So a aprishiet tide bikɔs a de wit dɛm, a nɔ gɛt, bɔt mi little we a gɛt, a de shia wit dɛm. So, as yu na yɔŋ pɔsin, yu dɔn de wok wit yɔŋ pipul dɛm na dis patikyula usay wi de so. A go want fɔ lɛ yu tɛl viewers, lɛk, sɔm ɔf di chalenjis we yu tink se na in yɔŋ pipul dɛm de fes na dis patikyula Koinadugu distrikt we wi de so. Di chalenj i vɛri gret. As a de tɛl yu so, a jɔs kɔmɔt na polis steshɔn. Di kraym ret i vɛri gret. I dɔn inkris. Ɛn wan ɔf di rɛkɔmɛndeshɔn a go gi to gɔvmɛnt, Dɛn se if yu wan transfɔm di yut dɛn na sosayti, yu gɛt fɔ create opportunities for the youth. Ɛn wan ɔf di opportunities dɛn de, wetin na di vocational trades dɛn we gɔvmɛnt dɔn kam wit. Yu no, nɔto wi ɔl go bi graduate. I can tell people this. Sɔm ɔf mi we sidɔm na graduate, bɔt a nɔ wet lɛ gɔvmɛnt ɛmplɔy mi. I go into the entrepreneurial, the business sectors. Tide I'm powerful. Bɔt nɔto mɛni yɔŋ man dɛn. Mi de sɛn ivin dis mɛsej fɔ di yut dɛn. Nɔ sidɔm egen wet gɔvmɛnt. Wetin yu dɔn stat fɔ du fɔ yusɛf? Bɔt mi kin jɔ bikɔs gɔvmɛnt, yu na Kumbra, yu rispɔnsibiliti gret. So di gɔvmɛnt fɔ kam na di distrikt ɛn kam aydɛntifay wetin dɛn go si se dɛn go put in ples fɔ sɔm ɔf dɛn yut dɛn ya. So dis na di mɛsej we a go sɛn, lɛ gɔvmɛnt kam ɛn opin vocational institute dɛn. Mɔ, yu no, a de fil am fɔ mi sista dɛn. Tide di kɔntri dɔn difikɔlt. Nɔto ɔlman de du tred. Mi sista, yu go bi shɔk we nɛt go rich. Sɔm ɔf wi sista dɛn, yu nɔ go wan tɔk am, bɔt pas yu tɔk am. Ɛn i difikɔlt, dɛn nɔ gɛt ɔpshɔn, pas dɛn du am. Yu no, mɛni go go, yu no, du dɛn hidden trade ya. Yu no, wherein mɛni de se wi dɔn gɛt kɔmashal tred dɛn, sɛks woka dɛn within di strit. Bɔt i nɔ izi, sɔm nɔ gɛt ɔpshɔn. Yu gɛt fɔ it. Sɔm nɔ de du biznɛs. Yu nɔ gɛt wok. Aw yu fil se yu go sɔvayv? So wi nɔ go blem dɛn. Ɔpshɔn nɔ de, bɔt lɛ di gɔvmɛnt sɛf kam, lɛ i wok wit in partners of, lɛk, di ɔganayzeshɔn dɛn, di NGOs dɛn. Lɛ dɛn si aw dɛn go opin dɛn vocational institute, tailoring, yu no, udat go du dɛn gara tie dyeing, udat, lɛ dɛn ɛmpawa. At the end of the day, we dɛn dɔn tren dɛn pipul dɛn ya, dɛn go ebul gi dɛn start-up kits. Lɛk se yu dɔn du tailoring, dɛn gi yu mashin, yu go stat yu layf. By so doing, yu no, dɛn go ebul transfɔm ɔ chenj the lives of many youths dɛn. Bɔt if dɛn de lɛf di yut dɛn so nɔmɔ, we ilɛkshɔn kam, dɛn kam bay rɔm fɔ dɛn, ɔ fɔ kam bigin spɛn se na mi na di rayt kandidet. Na in mek this is the message we a de gi to di yut. This is the time una fɔ bigin no una pɔlitishan dɛn, udat bin dɔn sɔfa wit una. Yu no, nɔto we tɛm rich fɔ kam bay rɔm fɔ una, go bigin dans. Nɔ, dɛn dez dɛn de dɔn dɔn. Ɛn mi na wan pɔsin we stand bay dɛn yut dɛn ya. Witawt pɔlitiks, a de stand fɔ sɛnsitayz dɛn se, nɔ wet we dat minit kam, da pɔlitishan kam bay rɛs fɔ yu, go bay rɔm, yu fala am dans fɔ am. Tɛl am se, nɔ, nɔto dis tɛm wi nid yu. If yu nɔ bin kam di tɛm we wi de sɔfa, nɔto di tɛm we yu want pawa yu fɔ kam mit wi. So dis na mi mɛsej, bikɔs gɔvmɛnt na Kumbra, ɛn government of the day, wi nid dɛn, ɛn wi go kray to dɛn, wi go kɔntinyu fɔ kray to dɛn, fɔ lɛ dɛn ebul rɛskyu di yut dɛn, bikɔs di yut dɛn, na dɛn na di pila, na dɛn na di injin fɔ ɛni sosayti fɔ mek i go transfɔm. If yu si wi kil di yut dɛn, wi frɔstret di yut dɛn, da neshɔn nɔ go ɛva bi a progressive nation. As una dɔn lisin wetin yutman dɛn tɔk bɔt di bayk we dɛn de rayd, as dɛn se bayk raydin dɔn ɛp dɛn na layf gret wan, bikɔs majɔriti ɔf dɛn we dɛn dɔn sit dɛn WASSCE ɛgzamineshɔn, dɛn nɔ gɛt di ɔpa an fɔ go to di yunivasiti, dɛn disayd fɔ rayd bayk. Ɛn ɔlso se dɛn nɔ go want fɔ go into agrikɔlchɔ bikɔs dɛn pipul dɛn dɔn de into agrikɔlchɔ te dɛn dɔn sit WASSCE, bɔt dɛn nɔ gɛt di ɔpa an tru di agrikɔlchɔ fɔ rispɔnsibul fɔ dɛn ɛdyukeshɔn fɔ go ɔp to di yunivasiti lɛvɛl. Ɛn majɔriti ɔf dɛn se na bikɔs ɔf dat dɛn nɔ disayd fɔ go into agrikɔlchɔ, dɛn disayd fɔ rayd bayk. Ɛn ɔlso se dɛn tɛl tɛnki to a yɔŋ man we de sɛf na Kabala, we dɛn kin nɔmali kɔl Honourable Kelly, we de ɛp dɛn di yɔŋ man dɛn na Kabala. Mi na Isatu Smile Sesay. Ɔntil wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf di program Talk to the Camera, a se tata.